Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Aqmescit ava limanınıñ yañı terminalına birinci uçaq kelip qondı, birinci yolcular qarşılandı. Qırım yaşları Amerika Qoşma Ştatları, Frenkistan ve Büyük Britaniyanıñ Suriyege olğan agressiyasına qarşı narazılığını kösterdiler. Aqşeyhte Kefe güller adlı cumhuriy festivalge kütleviy seçim turı başlandı. Qırımda İrfan serlevalı musulman internet radiosı öz işini başladı. Kelecekniñ dalğası açıq, bugün Simferopol aerovokzal kompleksiniñ yañı terminalı birinci yolcunı qabul etti. Unikal leyha tarihqa eñ miqyaslı olaraq kirdi. Bu inşaat rekord müddette 22 ay devamında tiklenildi. Bugün terminalnıñ yañı timsali peyda oldı. Bu vaqianıñ episi tafsilâtları aqta Leylâ Vecat. Birinci yolcularnı yañı terminalda fantastik qaramanlar qarşılaylar. Aqmescit ava limanı kerçekten de kosmik gemige oşay. Ekskursiyanı Simfi adlı robot keçire. O, esas ava qapuları tiklenilüviniñ müim basamaqları aqta tarif ete. Rasskajı o novom terminale. Аэропорт Симферополь входит в десятку российских аэропортов по объему перевезенных пассажиров. Birinci şahıslar, onlarca jurnalistler, güller ve bahşış sertifikatı. Bugün yañı terminal birinci yolcunı qabul etti. Bu çoq balalı ana oldı. Birinci reys Qırımğa Moskvadan uçıp keldi. Я многие как бы аэропорты видела, то есть просто великолепный, сказочный. On futbol meydan büyüklikte zemaneviy kompleks rekord müddette tiklenildi. Er saat o tahminen üç yarım biñ adamğa hızmet köstere bilecek. Bu bir yılda ava limanınıñ keçirüv imkânlarını altı yarım millionğace arttıracaq. Это прекрасно, это большие масштабы, шикарно. А что поражает больше всего? Высота. Мы очень надеемся, что наш аэропорт будет международным и принимать рейсы со всего мира. Oñaytlıq ve komfort, böyle obyektke alışmaq kerek, çünki köz ögünde kerçekten de 22-nci asırğa ait infrastruktura, amma yolcular coyulmaylar, olar qayd olunmağa ve Qırımnıñ yañı diqqatqa lâyıq yerini baqıp çıqmağa yetiştireler. Будет работать по поиску взрывчатых веществ, оружия, боеприпасов, обеспечивать безопасность пассажиров. Yañı terminal, yañı timsal. Alisa Kolli cınıslı küçük, endi aqiqiy qaraman. Endi içtimaiy ağlarda akkauntı da bar. Köpeçik kiçkene olsa bile, onıñ vazifeleri bar, bu terminalnıñ havfsızlığını temin etmektir. Это, ну, вот, наверное, единственный объект, который без сучка, без задоринки, то есть как бы прошел все этапы в данном случае. И вот реализован, мы сегодня видим, что он этим аэропортом будет гордиться весь Крым, нет сомнений. Qırımnıñ esas ava tüyümi endi regional ava limanlardan ögge çıqtı. Qayd etilüv içün 52 masa, 28 lift, 16 eskalator, ilk sefer memlekette bütünley Rusiyede yapılğan yük sisteması montaj etildi. Yañı terminaldan rekord sayılğan 67 yöneliş boyunca uçıp ketmek mümkün. Terminaldan ğayrı yañı perron quruldı, o 23 ava gemisini qarşılaycaq. Maniasız müit kontseptsiyası er kes içün oñaytlı. Ava limanda eki ibadethane açıldı, musulmanlar ve pravoslav dinini kütkenler içün. Rusiyede böyle odalar tek Qazan ava limanda bar. Mimarlar uçuv yahşı keçmesi içün er şeyni nazarğa aldılar. Simferopol adlı yañı terminal Rusiyeniñ cenübinde eñ büyük sayıla. Obyektniñ umumiy fiyatı 32 milliard rubleni teşkil etti. Qırım dalğası qırımlılarnıñ ve yarımada musafirleriniñ yüreklerini zapt etmege azır. Lilâ Vecat ve Ramazan Alivapov, Millet içün. Kiyev şeerinde qurucı şirketini granomöt ile attılar, qattı patlav merkezde bir qaç kvartalda yaşağan sakinlerni uyanttı. Bu yerge kelgen polis hadimleri viran etilgen binanı kördiler. Belli olğanı kibi, qanunbozıcılar oña qarşı granomöttan ateş açqanlar. Silânı da tamam şu yerde taşlap kettiler. Bu adise Yuqarı Rada ve devlet akimiyeti binalarına yaqın yerde yüz berdi. Çoqusı insanlar bunı doqsanıncı yıllarnen teñiştireler ve soñki vaqıt Ukrainada böyle adiseler sıqça olğanını qayd eteler. Qırımda Aqmescit-Kezlev Saraylı-Qıyat yolunıñ qurucılıq ve rekonstruktsiya işleriniñ birinci basamağı başlandı, dep haber etti Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönov. Bu vaqianıñ şerefine tantanalı hatıra kapsula kömülüv tedbiri olıp keçti. Yañı trassa dört yolaqlı olacaq, birinci tehnika kategoriyalı yolda maşinanı. 120 kilometrgece sürat ile aydamaq mümkün olacaq. Leyhağa binaen, işler 2020 sene yekünleycek. Keçken seneniñ soñunda Rusiyeniñ Glavgosekspertiza idaresi bu leyha boyunca müsbet yekün çıqardı. Главный вопрос в рамках организации работ, мы сегодня говорили с Виталием Германовичем, организовать работу таким образом, чтобы все-таки не было пробок у нас нигде. Виталий Германович каждое утро будет с 10 утра совместно с ГИБДД сейчас проводить планерки в том плане, чтобы просто разрядить ситуацию. К сожалению, вот даже сегодня пробка, то есть на, э, в развязке возле, возле Аэропортовской, она неприемлема, недопустима. До часу, э, до часу времени ожидания с утра с тем, чтобы попасть в город. То есть, как бы, ну, это не годится такая работа, поэтому ситуацию надо выправлять. Договорились, что с завтрашнего дня ежедневный контроль должен быть. В остальном любая помощь, любая поддержка, то есть здесь никаких Спасибо. вопросов быть не должно. Большое спасибо. Да, так что у нас тоже прямой выход, я тоже в вашем распоряжении готов поддержать. Aqmescitte Trampnıñ, Mey ve Makronnıñ portretleri yaqıldı. Aktsiya paytahtımıznıñ merkeziy meydanında keçti. Bu yaşlarnıñ Amerika Qoşma Ştatları, Frenkistan ve Büyük Britaniyanıñ Suriyege olğan agressiyasına qarşı narazılığıdır. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. С молодежью решили высказать свою позицию по отношению к этим трем лидерам, представителям НАТО. Paytahtınıñ merkezinde 50-ge yaqın adam toplandı. Olar episi mında ğarbiy şahıslarğa qarşı öz narazılığını bildirmek içün keldiler. Bu aktsiya Suriyege doğrultılğan ingliz, frenk, amerikan agressiyasına qarşı munasebet bildirüvidir. Как фашисты в 4 утра бомбили Сирию. Несмотря на то, что э, ООН не выносил никаких резолюций, что было принято решение направить в Сирию э, группу наблюдателей для того, чтобы выявить, кто же на самом деле все-таки применял химическое оружие. Вот эти вот трое деятелей, террористы Макрон, э, Тереза Мэй э, и господин э, Трамп самым подлым вероломным образом э, напали на страну, которая уже на протяжении 7 лет раздирается террористами. Faal iştirakçileriniñ ellerinde Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Donald Trampnıñ, Frenkistan prezidenti Emmanuel Makronnıñ ve Büyük Britaniyanıñ premyer-naziri Tereza Meyniñ resimleri. Как руки, руки начнет жечь, бросайте. Бросайте. Нам ваши руки дороже, чем Вот очередное нападение Терезы Мэй на мирных крымчан. Я выступаю против того, что происходит в данный момент в Сирии. Я против движения этого военных действий, то, что происходит со стороны США, Франции, Великобритании. Я хочу, чтобы это все прекратилось. Мы, крымские татары, против всего этого. Я против насилия, и вот ситуация в Сирии меня удивила очень, так как поступила США, и ну, это шок просто, как бы мне нечего больше сказать. И Погибли ни в чем невинные люди. Э, Какого они, имеют они право просто истреблять, уничтожать э, мирное население? Faal qırımtatar yaşları davet etken soñ aktsiyada em de Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek iştirak etti. Вот такая агрессивная политика Запада э, путем военного вторжения против э, сирийского народа, против э, суверенного государства, это недопустимо. И сегодня, к сожалению, э, международное право полностью попрано и э, заменена вот э, навязыванием одной только точки зрения воли э, Запада. И поэтому, конечно же, э, ну, полностью поддерживаю крымчан, особенно вот нашу молодежь, вот в таком справедливом возмущении. Rusiye prezidenti Vladimir Putin Amerika Qoşma Ştatlarınıñ, Britaniyanıñ ve Frenkistannıñ Suriyedeki qarşı raketa uruvlarını mustaqil devletke nisbeten agressiya aktı dep adladı. Террорист! Тереза Мэй, убийца! Ayşe Şulakova, Muhammed Nesturov, Millet içün. İslâm dini, ruhiyat, ilim, tehnologiyalar, turizm, medeniyet, aktual haberler. Qırımda İrfan serlevalı musulman internet radiosı öz işini başladı. Qırımtatar ve rus tillerinde 50-ge yaqın rubrika alıp barılacaq. Qırım musulmanlar diniy idaresi bu ğaye ile çoq yıllar devamında çalıştı. Bu leyha yaratıluvı üzerinde büyük taqım çalıştı. Radyomuz, radyo demek insanların evine varıp çıqmaq demek. Çünki herkes gezip çıqamanıñ, çıqmanıñ imkânı olmadığı kibi, amma radyodan mutlaqa diniy idareniñ yaptığı fikirlerini, yapan işlerini, doğrulığını añlatmaq ve insanlara yetiştirmek içün elbette ki güzel. Allah qolay ketirsin, Allah hepimizden razı olsun, amma ne yapsañız mutlaqa ana vetan, toprağıñız, diniñiz. Milletiniz, dininiz içün mıtlaqa zerre qadar da olsa bunı yapmaya çalışıñız. Allah hepimizden razı olsun. Рождение Эрфан радио позволит нам находиться в едином информационном поле, не только возможность обеспечить, чтобы слышали нас, но и слышать друг друга, чтобы источник традиционного ислама постоянно присутствовал вот в радио Ирфан, позволял нам прикасаться вот в повседневной жизни, и чтобы те люди, которые не имеют возможность получения там профильного знания, чтобы не, не теряли там истоки, то есть приверженность к традициям. Конечно, для нас, для нас, для крымских татар, это большое событие, для мусульман Крыма. Radionı endi şimdi Qırım Müftiyat saytında diñlemek mümkün. Есть у нас программы по изучению языка, конечно же, по изучению религии, по истории, психологии, интересные факты. Я думаю, у нас появится вот скоро программа про фильмы, которые мы можем освещать. Вот, у нас есть интересные вещи, авторские вещи, которые именно присущи крымско-татарам и которые понимает только крымский татарин. Вот мне, допустим, человеку, как не крымскому татарину, некоторые вещи было удивительно узнать. И вот у нас как раз есть такие вещи, которые раскроют эту особенную сферу с другой стороны. Yarımadanıñ çeşit regionlarınıñ qırımtatar medeniyeti eñ güzel milliy taqımlar, Qırım halqlarınıñ aşları, yarışlar ve çeşit sürprizler. Nazirler şurasında bugün Hıdırlez bayramınıñ qayd etilüvini muzakere ettiler. Milletlerara munasebetler bölükleriniñ yolbaşçıları esas meselelerni, yani internet, bağ ve sakinler taşıluvı kibi meselelerni muzakere etmek içün toplandılar. İçki siyaset, malümat ve bağ nazirliginiñ vekili bayram keçirilecek yer bağ ile temin etileceginde işandırdı. Позволяется сделать возможным, что одновременно смогут разговаривать от 5 до 10 тысяч человек. Это мы постараемся обеспечить. Bu sene sanada tek eñ güzel taqımlar çıqışta bulunacaqlar, olar mahsus seçimden keçecekler. Будем на сцене более уделять внимание профессионалам. Это будет у нас Крым, наш ансамбль крымско-татарский Хайтарма, крымско-татарский наш театр выступать, также КИПУ и Бахчисарайский район, так как они принимают у нас гостей. Ту программу, которую мы представляем, это будет часовая где-то программа, поэтому мы выберем лучшие из лучших ваши коллективы, они у нас есть в списке. Если вы считаете кого-то достойных с ваших районов, пожалуйста, пришлите нам видео такой отчетик, да, этого коллектива, мы просмотрим. Hatırlatamız, Hıdırlez mayısnıñ beşinde olıp keçecek bu sene tedbir ötkerilecek yer deñiştirildi. Bayram Bağçasaray şeeriniñ Mira 20 adresi boyunca olıp keçecek. Davet etilgen yırcı musafirniñ adı sır olaraq saqlanıla. Bu musafirler içün sürpriz olacaq. Республиканский этот праздник Хыдырлез весны обязательно мы, конечно, хотим разделить со всеми, всех, кто проживает в Республике Крым, со всеми нашими национально-культурными автономиями, вообще со всеми жителями нашей многонациональной республики. Кроме того, приглашаем с материковой части России всех наших гостей. Поэтому, в свою очередь, ждем всех на этом мероприятии, вне зависимости от того, что это крымско-татарский национальный праздник. Сегодня есть сюрпризы, пока не будем открывать это. Почти в каждом муниципальном образовании будет свой сюрприз, но на сцене понятно, что удивят, ну, с большим восторгом будут встречать наших артистов. И Бахчисарайский район сегодня ждет гостей. Наше мероприятие рассчитано там до 40 до 50 тысяч человек, чтобы никто не думал, что места хватит или не хватит, будем мы не будем. Места хватит всем. Birinci yerni almaq ve Qırım cıyma taqımına kirmek Kamaci köyünde sport faaliyetini yaqında başlağanlar içün taekvondo boyunca yarış olıp keçti. 160-tan ziyade sportçı türlü yaş ve ağırlıq kategoriyalarda çıqışta bulundılar. Birincilik Canköy şeeri nemse faşist basqıncılardan azat etilüviniñ 75 yıllığına bağışlandı. Противник был сильный. Весовая категория у меня была от 36 до 42 килограмм. Бой был сложный. Для того, чтобы победить, нужно больше тренироваться. И потом все получится. Yarışta türlü şeerlerden ve Qırım rayonlarından sportçılar iştirak ettiler. Olar türlü fenler boyunca çıqışta bulundılar. Yaş sportçılar özlerini türlü meşğuliyetlerde kösterdiler. Mütehassıslar ise eminlik ile sparingler keçirdiler. Çıqışlarğa qıymet kesilgen soñ mukâfatlar tarqatıldı. Вот в данный момент команда Джанкойского района у нас выезжала на всероссийский турнир «Русский воин», который проходил в городе Воронеже. Четыре спортсмена выехав, привезли две золотые медали, два серебра. Qızıltaş futbol taqımı Keriçli Okean taqımı ile Qırım futbol şurasınıñ 21-nci turında oyun keçirdi. Bu mevsimde Premyer-liga klubları daa bir qaç oyun keçirecekler. Er bir oyun müim. Keriç taqımına qarşı oyun aqiqiy futbol küreşine çevirildi. Neticede beşinci yerni kim alacağı belgilendi. Qızıltaş bu imkânnen qullanıp raqipni yeñdi. Благодаря прошлой победе мы вышли на пятую строчку. Океан занял шестую, но по очкам у нас было одинаково. Поэтому это была принципиальная игра за пятое место. Команда, которая победит, она утверждается и подтверждает свое пятое место. Кызылташ сегодня победил со счетом 2-1, с чем я всех поздравляю, и закрепился на пятой точке турнирной таблицы. Теперь самая главная задача продолжать с тем же упорством, желанием и удерживаться в топ-5 турнирной таблицы премьер-лиги Крымского футбольного союза. Qızıltaş oyuncısı Artur Aymedinov öz işdeşleriniñ mütehassıslığını qayd etip, er kes ğalebe qazanmağa istedi, dey, amma merkeziy saqçı daqqalarnıñ amelge keçirilmesi ile memnün qalmadı. Ümüt ete ki, kelecek matçta TSK Tavriya taqımı ile oyunda sportçılar daa yahşı neticelerni kösterirler. И игра была принципиальная, играли с соперником, который находится на той же строчке, что и мы. Вот. И, как говорится, игра за 6 очков. Хорошо, что победили. Ну, забили быстрый гол, потом немного подсели. Океан смог сравнять. Но после удаления мы полностью контролировали игру. Я думаю, что у них не было таких опасных моментов, чтобы что-то там ну, забить в наши ворота. Вот. Хорошо, что забили быстрый гол во втором тайме. Должны были забивать третий, четвертый, но хорошо, что так сложилось, что мы победили. Yaş futbolcılar içün master-klass Qızıltaş futbol taqımı Qırım başı Sergey Aksenov bu yılnı bala gençler futbol yılı olaraq ilân etkeni çerçivesinde Skif stadionına qatnağan yaş futbolcılar içün açıq idman keçirdi. Meşğuliyetler futbolğa balaçıqlarnıñ merağını arttırmaq içün doğru seçildi. Teşkilâtçılar yuniorlar içün meraqlı programmanı azırladılar. Balalar da qoyulğan vaziyetlerni becerip oldılar. Я считаю, что эти такие вот мероприятия, они только идут на благо. Ведь дети, они смотрят на старших. Естественно, что это привлекает все больше и больше детей и заинтересованы в занятиях не только футболом, но и спортом вообще. Вот, поэтому я считаю, эти нужные мероприятия, мы с удовольствием на них откликнулись. Поэтому считаем, что мы будем проводить их по возможности как можно больше, и чтобы дети заинтересованные были. 30-dan ziyade çıqış, 100-den ziyade iştirakçi Aqşeyhte aynı böyle şekilde Kefe gülleri adlı cumhuriy festivalge kütleviy seçim turı başlandı. Bu yerden mühbirimiz Safiye Şukurova. Davullar davuşı ve eminlik ile sanağa Alet gençlik ansambli adımlay. İştirakçilerniñ baş maqsadı seyircilerge pozitiv energiya bağışlamaq. Ежедневный труд. Вот играть на барабане, потому что один день, если не поиграешь, будут руки, ну, не будут чувствовать барабан. Барабан, надо любить его и с ним заниматься. Это очень, ну, и вот каждый человек должен чувство ритма слышать, чтобы друг друга понимали как единый организм. Saq, Aqşeyh ve Qurman rayonlarından kelgen iştirakçiler biri-biri artından sananı yaraştıralar. Ameliy süslü sanat sergisi, parlaq ve coşqun çıqışlar, yırlar, oyunlar. Aqşeyh şeerinde Qırım nağmeleri adlı qırımtatar medeniyet regional festival yarış öz işini başladı. Yelizaveta Yaşina festivalniñ eñ kiçik iştirakçisi. O, yaqında yedi yaşını toldurdı. Sanada ise qızçıq çoq kereler bulundı. Bugün Liza Dareçik degen qırımtatar türküni icra etip, jüri azalarınıñ yüreklerinde ayrı yer aldı. Qırım nağmeleri, bu istidatlar araştıruvınıñ birinci seçim turıdır. Festival teşkilâtçılarınıñ esas maqsadı qırımtatar medeniyetini saqlamaqtır. Это очень важно для того, чтобы наше будущее поколение, наши дети знали свою культуру, знали фольклор как источник истинного искусства. Возникла вот такая идея проехать по регионам, выбрать лучших и лучших представить уже на республиканском конкурсе. Horeografiya, yani oyun, festivalniñ eñ meraqlı qısmıdır. Milliy kiyimliklerni kiygen genç oyuncılar jüri azalarını ayrette qaldıralar. Kseniya, İnna, İrina Aqşeyhten kelgen Radost ansambli qırımtatar Tım-tım oyunını taqdim etti. Tantsevali tanets Tım-tım, eto legenda o devuşke, kotoraya lüdyam donosila vsü krasotu tatarskih devuşek, svoyu natsionalnost, svoi obıçayi. Seçim turı üç saat devam etti ve niayet tantanalı qısımnıñ vaqtı keldi. İştirakçiler diplom ve qıymetli bahşışlar ile taqdirlendiler. Birinci, üçünci derece laureatları Qırımtatar medeniyetiniñ Kefe gülleri adlı cumhuriy festivaline davet etildiler. Sofiya Şukurova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aprelniñ on doquzında saat on birden on üçke qadar Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri boyunca Rospotrebnadzor regional ara idaresiniñ 2018 sene birinci kvartalınıñ muzakeresi keçecek. Tedbirde Rospotrebnadzornıñ mütehassısları iştirak etecekler. İstegenler Aqmescit şeeri, Naberejnaya 67 adresi boyunca kele bileler. Şimdilik bu episi malümat, saat 21 otuzda ise Kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.